IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom iti Department of Trade and Industry nga itampok ti partuat ti Kailukuan Trade Fair iti Metro Manila. Sagon kan Miss Amelia Galvez sa Provincial Director iti Department of Trade and Industry, gagamda nga yam amupay iti produkto iti probinsya iti sabali a lugar tapno makatulong karag ti babasit a negosyante. Once in the life of the partuat, kathaan lang kuma dito Ilocos Norte nga mai-mount no dikat mapadasan namot nga mapan iti metro tapno iti kastakot mapalawak pay dagiti customers dagiti buyers nga makita dagiti products ti MSMEs tayo ket ti magun kay mi nga magunod di taket hanlang nga di cash sales no dikat makabirok da iti supplyan da nga institutional buyers in Manila. Taamo tayo mat nga iti Manila ket isuday tati adad tati sentro iti ekonomiya tayo anya adad tati iti drakkel nga department stores, dagiti pasalubong centers, ken daduma-duma pay nga mabalin nga paka displayan dagiti produkto datiyo itoy Ilocos Norte. Ingay ni Galvez saan laong nga iti kasya sales sa iti plano da magunod no dikat iti ad-adupay a buyer ang makakita iti lokal na produkto iti Ilocos Norte. Kunana, iti Metro Manila ti pakasarakan na dagiti agkakadakkel nga establishmento ang mabalin na pakaitampukan dagiti produkto ti Ilocano. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.